Hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM a ko amukela nakambe i 8 timinete ntsena ku bela awara ya 12 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM a komba ndlela ri xile nakambe hi sungule vhiki rintshwa. Vhiki leriya ri nga ta na timhaka to tala ngopfu. I mani a nga rivalaka siku ra vu-16 ra n'hweti leya N'wendzamhala lembe ra 2025 loko president wa tiko va heta ku vulavula a Thohoyandou Stadium, ivi khale ka president va vulavula a Soweto, ivi va va na mahungu lama nga ma vulavula hi ndlela leyo. Se hi la ku rhamba wena muyingiselo wa mehe ku hi tisela matitwelo ya wehe ka mhaka yaleyo hi bulaka hi yona, hi twa ku xana wena matitwelo yalawo ya ri yini loko hi kha hi vulavula ngopfungopfu hi timhaka ta mbulavulo wa ku khale ka president, kambe ke na timhaka ta siku reri ra ndzivalelano ku ri vule yini ka wena. I timhaka leti hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa wena ka tona ka 0860002543. Handle ka sweswo, miyingiselo Munghana Lona FM, hi ta va hi kha hi bula na va masipala wa Vhembe, meyara hi ta va hi kha hi va rhurhelile hi bula na vona hi 5 timinete ku bela awara ya 1 nhlekani lowu kwala ka Munghana Lona FM. Ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula kusuka Studio 1 a Giyani hi la Masingita Mall, hi laha hi ku tiselaka nongonoko lowu kona eka nhlekani lowu. Mi ta tsundzuka ku loko hi pfula xitudio lexi pfuriwe ximfumo hi khale ka mufambisi wa minongonoko wa Munghana Lonene FM na hosi Siyandhani a hi ra vona kwala. Se hi yo mhaka ni twa minkarhi ya ku tala hi ku hi ta ka wena thwi kusuka Masingita Mall eka hansi ka vurhangeri bya hosi Siyandhani, hi laha hi nga kona miyingiselo wa mehe. Se hi ta sungula hi hundza hi laha, hi ta vuya yisa mahlweni, hi ta teka tiqingho teto ka 0860002543 kumbe i kandziyisa rito ka 065 744 ivi hi ndlela 344, ivi hi yisa mahlweni hi ndlela yaleyo ka ndzhaku ka leswi. Afrika wa vulavula. Kambe lexi ni xi vonaka, a ni tivi ku siku leri mi nga pfuka va ku president yi yiviwile, a yi dlayiwangi, vo yiva kunene, mi ta hetelela mi ku yini, n'wana wa Xikwembu? Phela ku sa siku president yi yiviwa, loko mi la ta vona ku vukhamba byi kula South Africa, yi ta famba hosi fefere. Ni swi vona kahle hi ku loko mo languta ku hava lexi nga xona mi xi vona ku endliwa hi maphorisa kumbe swi endliwa hi masocha, hi sungula hi ku xi languta, hi vhele hi va find guilty same time. Afrika wa vulavula. Sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, nongonoko ya Afrika wa vulavula, 11 timinete ntsena yi bile awara ya 12. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM, makomba ndlela a hi twi ku u angula ku yini. Tshemba ku mina timhaka to tala wo sungula miyingiselo loyi nhleka. Ahee, khalanga, mpfukeni. Hi va tomi, njhani papa? Hayi, pfukeni, mo hi dlambadlamba. A ni la ku vulavula hi yaliya khale ka president, ni va yingiserile. Lexi xi nga kona, khalanga, nge ni sungula ni vula ku a hi ro sungula khale ka president va endla ti-announcement, va va na ti-press conference, ti tele leti va nga va na tona. Lexi va nga xi vula minkarhi yo tala a swi tikomba ku ka ANC a va ha ri kona. The only problem leyi ni nga yi twa hi loko va ku ANC ya Ramaphosa. ANC a ya Ramaphosa, ku hava munhu lowu a nga above the ANC. A yi tshama ANC yi va munhu, ANC a yi ri ya vanhu, na loko yi sunguriwa yi sunguriwe hi vanhu vo tala, hayi hi munhu. Then vona vo tikomba ku va na a personal problem na president Cyril Ramaphosa, leyi vun'wana na un'wana a yi tivaka ku ri a va nga ha campaign for ANC. A swi sungulanga ku vula hi vona. Mi ta tsundzuka ku khale ka president Thabo Mbeki va swi vurile va ku, "I'm not campaigning for the ANC." Mara difference i ku khale ka president Thabo Mbeki a va vulangi ku hi ku a ni nga campaign for ANC, mi nga yi vhoti ANC. The president Jacob Zuma va ri a ni yi campaigneli ANC, ivile n'wina mi nga yi vhoti, vhotani Umkhonto weSizwe, party ya leyi va nga yi sungula. Fair enough, munhu un'wana na un'wana na right yo sungula party ya yena, ivile na vito a la ku nghena ka rona, national leadership ta byelana na swona. Mara mhani ngi vona swi nga ri na need na ku va a challenge vito ra Umkhonto weSizwe, a va fanele va swi twisisa sweswo. Mara lexi ni ringeta ku hlamuseta xona wena khalanga, va vulavuleni hi timhaka ta ku ri mali yi tirhile ka CR 17 loko president Ramaphosa va fanele va hlawuriwa, which is true. Mara i mani loyi a nge mali a yi tirhangi ka campaign ya Nkosazana Dlamini Zuma? Because as a leader ya movement a va fanele va ku a hi languteni timali leti nga tirha ka CR 17 na leyi nga tirha ka NDZ, because na le ka NDZ yi tirhile. And a swi sunguli ku mali yi tirha, mali yi tirhile Polokwane conference 2007 loko va votiwa va ba Thabo Mbeki. Yi tirhile mali, a yi famba lomu tibutini mali. Lava va ri ka conference a Turfloop va swi tiva ku mali yi tirhile. So va endle nga ku i swilo swo sungula ku tirhisiwa ka mali ka ANC. I khale mali yi kha yi tirha since 2007. Loko vo va nghene hi mhaka ku va ku tirhi mali kwalaha ka Polokwane conference. Se namuntlha va yima va ti endla nga ku va clean, a va basangi khalanga. Ene va vulavula hi timhaka ta ku yes, ku na ti-professionals to tala. Lava a va tshama va kha va ku na ti-clever blacks, a vona a va tshama va kha va ku na problem hi ti-clever blacks. Namuntlha ve ri President Cyril Ramaphosa, ti-professionals a ti tsakangi hi vona. Va swi tiva njhani ku ti-professional a ti tsakangi hi President Cyril Ramaphosa? Ti ze ma ti vula ku ti-professionals, because vona for the fact va nge vuli va ku va tshama va engage na ti-professionals, ti vula ku ri we are not happy hi mafambiselo ya tiko ya President Cyril Ramaphosa. Ti-problems ti kona khalanga. ANC yi na problem ya ill discipline, and ill discipline yi sungule a 2007 a Polokwane conference, loko vanhu va endla swikipa swa 100% Zulu boy. That was a highest form ya ill discipline, and ill discipline ka ANC continuile under the leadership ya vona tatana Jacob Zuma. So namuntlha va nge vuli, ene leswi va swi endlaku vo ya mahlweni va kombisa na valava va landzelaka vanhu vo tala khalanga. Lava va nga joyina ANC, vo ka va nga joyinangi munhu, va ta tshama ka ANC and va ta ya mahlweni va vhotela ANC. Loko ku ri ku a va nga yi vhoteli ANC, yi ta va ti ri timhaka ta vona. Mara lava va nga ti-members ta ANC, vo ka va nga joyinangi munhu, vo ka va nga ri ki xikhwameni xa tatana Jacob Zuma, because how do you risk the ANC? A ni swi twisisi loko va ku va riskiwa ANC hi ndlela yini. Va yi ponisa hi ndlela yini ANC loko vona va foma phati leya Umkhonto weSizwe? A ni ngo va xaxametile swivangelo swa voho, va xaxametile na leswi nga va fikisaka ku e-e, swantswa ni lamulela vandla leri ra ANC leri. Se ni ri lamulela hi yini? Hi ku simeka kumbe hi ku hi nga vhoteli vandla leri, hi vhotela Mkhonto. Mkhonto hi yo yi nga ta tisa ku cinca. Hi mhaka ku vona a va ha ri matimbeni khalanga. Leswi endliwaka ka ANC va swi vona swi nga ha ri right. Timhaka ta ku hlongoriwa ka tatana Ace Magashule, ta ti-DC ta ti-step aside, that decision yi tekiwe ka conference, and conference is the highest making board. Ka conference, loko conference yi teke decision yi ku this policy ya step aside yi fanele yi va kona, vona va ala yini kwala? Hi wihi loyi a nga hlongoriwa ka ANC? Va ala ku ya hi vona, va ala ku ya hi voho yi le ku tirhisiweni policy leyi, kambe yi tirhisiwa hi ku hlawula vanhu, ku ya hi ku tshaha vona very selectively. I mani loyi a nga tshama a chajiwa va nga ni kombaka ku loyi i chajiwile? Ku step aside yi vula ku munhu loyi a nga chajiwa i fane a step aside. Hi wihi ka ANC loyi va nga n'wi humeselaka erivaleni va ku loyi i chajiwile mara a nga ndlangi step aside ka ANC? Hi wihi? A ni n'wi tivi mina. Mina ni tiva vanhu lava va nga chajiwa va step aside, ivi va ya tibasisa, va vuya ka ANC, mara va step aside a ni n'wi tivi na wun'we. Mara lava va nga ku na vanhu lava nga kombeteriwa. Kumbe va nga va vula kumbe va nga va vula va lava va nge a va hleketeleriwa ku a va fanele va chajiwile, kambe a va se chajiwa, kumbexana swo swi nga va swi. A va pfuleriwi milandzu, va ta chajiwa, because step aside a xi ri loko khalanga a kombeteriwa hi rintiwo i fane a step aside. No, step aside xi ri loko khalanga a chajiwa, a appeara a court, i va a step aside. Then lava va nga ka commission ya Zondo, va tatana Gwede Mantashe, va mhani no vula Mokonyane, va lava nga kombeteriwa hi tintiho, a va se chajiwa. Hi leyi a fanele ku diriwa na yona ku ri a va chajiwi loko ku ri ku na evidence, because khalanga a South Africa ku na issue ya ku chaja vanhu va ri hava evidence. Hi swo mi nga vona va makokochela va humile kwala, because a mi rhangi mi investigate, mi charge munhu, ivi ya mi ya ti embarrass mi ku we are not ready, we are not ready, until 3 years we are not ready, because mi charge munhu mi nga investigatangi. Se va vulavula hi timhaka ta white monopoly capital. A ni khalanga white monopoly capital leyi va vulavulaka timhaka ta ku ri ANC yi nga va yi kha yi controliwa hi ti-Rupert na va ka Oppenheimer. Va ka Rupert na va ka Oppenheimer va fume before ANC yi nghena. Hi 1994 va ka Oppenheimer na va ka Rupert a va ri ti-billionaire. Na hi nkarhi wa Mandela, loko ku ri ku white Hambana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Hi kombeleni midlambadlamba wa hina swiphiqo swa ku loko hi ri haleni a hi koti ku xi vona xinchinani lexiya, ni khomeli ku va xi hetelele xi ku tlimbini ha ha ri ku vulavuleni. Kambe hambiswiritano, ni tshemba mi n'wi twile a ta na tlhelo lerin'wani. Ni kombela ku khomeriwa nakambe ka xinavetiso lexiya. Buti Amu Mathebula va hi tshembisile ku xi le ku kandziyisiweni hi vuntshwa hi client, kambe swi tikomba swi sendliwa sweswo hikuva hi ku a ni kona studio. Loko a ni ri ko studio, kumbexana a hi ta va hi xi susini hi nga xi tlangangi. Kambe hi khomeli muyingiseri wa mehe, lava va tirhanaka na swona ni tshemba va ta swi lulamisa. But Amu Mathebula i murhangeri ka xiyenge lexi xi vonaka timhaka leti ta swinavetiso lexi, se ni tshemba ku va le ku yi yingiseleni na sweswi, va ta yi landzelerisa ku mindzuku hi nga ha hlangani na yona. Hi haxa hi Xitsonga, naswo hi haxa hi Xitsonga xa nhlawulikiso wo sungula. Swinavetiso hinkwaswo leswi swa hina swi ndliwaka swi fanele swi ndliwa hi Xitsonga. Se va nga ti va ta hi onhela ririmi lava hi vulavulela swilo swo ka swi nga vulavuli. Ni swi vurile siku rin'wana, ni tshemba ku na sweswiwani ni ta va ni kha ni swi vula ro hetisela. Kambe hambiswiritano, a hi twi muyingiseri ku hi ri yini. 0860002543, i nhlekani. Ya na mina na ku dlamba dlamba vukhalanga. Yima ni vona ku nkarhi wu yimile. Hayi hayi, n'wina wu nge mi kumi la. A hi yinini, mi ri yini? Mo swi tiva musi. Khalanga we, tiko leri ri yimise leswi. Ku na timhaka leti hi faneleke hi ti languta, mintlhontlho na ku vulavula hi timhaka ta varhangeri vo fana na va kokwani Zuma. Ka mbulavulo lowu va nga na wona, ku ri mbulavulo lowu kumbe maendlelo lawa kumbe xiboho lexi va nga xi teka xi veka tiko leri kwihi, kambe hayi va ri voxe. No vula ku ri laha ti fikaku tin'webvan'webvana kumbe bananiba, swi na switandzhaku swikulukumba, hi ku a hi vanhu ntsena, i varhangeri lava va xiximekaka. Loko wo za i kota ku kandziya xitepisi i ya va murhangeri wa tiko ka xiyenge xa ku va i ri president, a hi matlangwana. Kambe loko va za va yima hi ndlela leyi, va ku vona va lava ku pfula vandla rintshwa ra tipolitiki, ivi va hlamusela na leswi swi va dyaka mbilu na miehleketo, swi hi vuyisa kwihi na? Ku na swisiwana laha tikweni swi nga lo kukununu, ku na lava va nga lo pfampfa, swi nga va khumbi ku helo. Loko hi languta ANC, ku i ndlopfu leyi ku nga ku khwiteni ka swiyenge swo tala, kumbe yo hi yoxe yi le ku khwiteni. Kambe loko se ni ya ka swimunhuhatwa, va lava vulavulaka va endla leswi hinkwaswo, a ni nga jaji munhu na ku landzelela tipolitiki ku hlantsweka ka tona, ku ri ka tipolitiki leswi ku lweriwaka swona i matimba, matimba yo endla yiniki, yo tirhela rixaka, hayi ya makhwiri. A ni vulavuli hi tatani Zuma sweswo, kambe leyi ni ta ka vona ku ri leswi swi vula yini loko varhangeri va a hi ki hi ninginika laha, loko tatani Mavuso na vona va Msimanga va vula swin'wanyana ku ri hayi, mina ni veka tintambo ehansi, i hi ku kona xinghunghumani muni ka ti-boardroom leti hi nga ti voniku na tihlengeletano, leswi swi hi tlhambukelaku hi za hi kota ku dlambatlamba hi fika kwala. A swi nandzihi leswi, kalanga na switsananananana. Ho tivutisa ku ri vurhangeri bya hina ra ha ri kona dzanu na? Loko va kha va n'wevana, xana leswi a hi tshakiwa nkhinkhi hi vulavula ku ri loko tindlopfu ti lwa ku hlupheka byanyi? A hi na ku tshemba ngopfu sweswi laha ni nga tshama koho ku ri tiko leri ra ha ta famba kahle, hayi hi mhaka ya kokwani Zuma, mara ku va va ri xiyenge xa ku fambisa tiko kumbe ku va murhangeri, mina swi ni hlomula mbilu, hikuva ni swa tikomba ku ri no se ku na swithanthani laha. Ene loko se ku ka ku yiwa ka nhlawulo lowu taka, swi ta hi veka kwihi na? Hi ku xikulukumba ku ri phati yi yimise ku yini, hina ho lava ku tiko ri famba kahle, tanihiloko ni te ku na lava nga lo pfapfa, ku na lava nga lo kukununu, ene ku tele lava ngo lo kukununu, ku nga vusiwana na mintlhontlho leyi hinkwayo leyi hi dlambadlambaka hi vulavula hi yona masiku hinkwawo. A ho fafada swi tano, hi ku veni tiko leri hi nga ku ra ninginika. Ene a ni tivi loko munhu vutisa xivutiso ku hi nga ri lunghiza loko hi ya kwihi, mina a ni ta nyika mavonelo ya mina ni ku hi nga ri lunghiza loko varhangeri va va na dzano ro rhangela, ku nga leswi va nge i ethical leadership, ivi na hina vaakatiko hi teka xiyenge xa hina. Hi ku sweswi loko ho vutisiwa ku hi endla yini loko swi te tani, swi ta tika ku swi hlamula, hi ku hi rhumile vurhangeri leswaku byi a hi nakisana, mara ti le ku n'webvan'webvaneni leriya rono. Swa tika ku vula leswaku hi na vurhangeri lebyi tiyeke, ngopfungopfu loko swi ta ka vandla leri nga lwela ntshunxeko, ku nga African National Congress. Kambe hi fike njhani ka xiyimo lexi? Un'wana a nga tivutisa ku hi fike a hi ku sungula ku un'wana mingisela kha vula laha ku a hi ku sungula ku president a ku ha ni nge he vhoteli vandla leriwani hi swivangelo sweswi a va ka khanyike swona. Kambe xivutiso i ku za ku fika la se vandla ri thyiwaku ra munhu, swi nga va swi vula sweswo ku himpela President Cyril Ramaphosa va khome vandla ra voho ra va khome vandla ra ANC hi la ko tani leriya ra ku se i ra vona? Hikokwalaho ni nge swi nge ndleki sweswo ku pfumeleriwa leswaku munhu wun'we a vhe a thyiwa na vito ra ANC, ku leyi i ANC ya Mbeki, leyi ya Zuma, leyi ya Cyril. Hi swi ku hi swi vula leswaku ANC manjheni se hi yi tshika auction yo dobiwa hi wun'wana na wun'wana. Ene mbulavulo walowo, loko hi ta ka discipline ya varhangeri, a wu fanele wu nga ri kona. A ni varhangeri lava hi nkarhi lowu hinkwawo a va ku no vona va very discipline. Loko i ri discipline, a wu fiki kwalaho i teka ku vandla i nyiketa munhu, hi ku loko munhu a tshame ka matiyani a tiva ku i vandla ra Cyril Ramaphosa, se u ta ti vutisa ku ANC ya ka Xikundu yi ta ta rini na? A swi fanele swi nga fiki kwalaho. I mhaka yo vava ngopfu, i mhaka yo hlanganisa miehleketo. A swi fanele swi nga fiki kwalaho, mara se swi fikile, ene hi lo fikisiwa hi vanhu vo dya vuswa va lalela. Nyametweni. Hi sweswo. I can't. Sweswo mingiselo Munghana Lona FM, 0860002543. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM. Se le ka nguva ya holodeni, nguva ya makhisimusi. Se tloko ta mahungu a hi vi na tona, ho va na mahungu eka awara ka tin'wani tiawara hi ndlela leyi. Se hi ta va na mahungu hi awara ya 1, kambe hi nge vi na tinhlokomhaka ta mahungu handle ka loko ri a ni swi kumangi kahle. Kambe ku ya hi leswi ni nga swi kumisa swona, a hi nga vi na tinhlokomhaka ta mahungu. Kambe hi tweni makungu hi ku angula ku yini, hi nga se ya ka tatana Good Enough Mashekhu. Nhlekani. Aye, minjhani? Hi pfukeni, n'wina minjhani? Hi pfukeni. Leswi hi ta swi vitana mihlolo, ku mihlolo a yi dyiwi. Hi swona leswi swi nga endleka, leswi ni nga swi vona tolo. Ku munhu loyi a nga bava a jika ku n'wina vana va mina famba mi ya dlayetela vanhu. Kun'wana hi to chava hi mhaka ku a hi tiku hi nga swi vurisa ku yini, a hi ta swi vula ku hi hlamba leswi nga le ku endlekeni South Africa. ANC a ya munhu, i ya un'wana na un'wana. Loko munhu a endla xihoxo, a hi ANC. Vona a va fanele va vula ku va lwela yini, hi ku kokwani Jacob hi vo va nga vuyisa tatana Ramaphosa xivaleni endzhaku ka loko va sukile hi 1996, hi vona va kota ku va vuyisa. Xikongomelo xa ku munhu a tsandzeka ku retire kunene ka tipolitiki, a ku hi mhaka ni nga ta khomiwa, a ko khomiwa munhu un'wana na un'wanyana. Vanhu sweswi va fanele va le ku khometeriweni, swi yena ya ku u na xihoxo xihi. Munhu a pfumeli ku ni endli xihoxo. I vanhu lavo va nga nyiketiwa amanisi, vanhu vo fana na lavaya. Sweswi vona va languti ku na swi tiva leswaku kulukumba leya hi ku ya hi intelligence u good ku hindza vanhu vo tala loko swi ni endli retention ya kona. Mara a swi nga faneli munhu a dlaya tiko hi ku tiva ku rihlovo rin'wana ro karhi ri ta vhe ri tsutsuma na mina. A swona leswi mi le ku endlekeni swi a ni tiku hi fanele hi swi vulavurisa ku yini. Munhu o lava ku hisa. Kambe ku dlaya tiko mo vula yini? No, ni vula hi ku loko ni ku dlaya tiko, ma wu vona ntlawa lowa hi xipidi u nga tsutsumela ka kokwani Jacob Nzuma, wu tele ku ngopfu. Leswo swi lava ku tswala madzolonga. Lawa madzolonga, loko se ni ku ri swo ro karhi, ni vulavula hi ku ka Zulu. Va na leswiya swa ku hi ta famba na kokwani Phete hi mhaka ku i munhu loyi a nga tswariwa a Limpopo. Kasi loko ho lava ku ya hi tipolitiki, a swi fambisi swona. Va yisa lava ku ka va nga yi understand politiki the way yi nga xiswona, hi ku phela loko ku tlheleriwa ka Inkatha loko ya lahaya, ene munhu a karhi a ku ni member ya ANC, u nga va member njhani ku ri ku u vula straight ku a ni nga rhangeli vurhangeri bya, a ni nga pfumeli ku vhotela mani hi ku hi yena loyi a nga le ka ANC? A hi swona sweswi va le ku swi onheni, ene bava lava a va voxe. Ni tshama ni swi vula kwala, vanhu vo tala ve ri kokwani Mbeki a va basile, n'wana loyi a nga basangi loyi. U mbarile timpahla ta munhu loyi a karhi a ta Jebisi Levi na Adrian Eliot loko va ta za va tsutsumisa ti-drugs ku huma hi le ka matipoti, ende ku phela ku nyikiwa Adrian Eliot khadi rikulu lero a wu sechiwi, loko yi fika yo fika yi humesa. And loko munhu a za ya xaveriwa na suit na titangu hi mali ya vuyivi, hi leswi na ku zama ku vonisa ku hambiloko ku ri ku kokwana Jacob, kokwana Ramaphosa ku na leswi va nga swi onha, mara a hi languteni ku lavan'wani va onhini. A fanele va nga humesi leswo loko munhu a vulavula a ku nkulukumba luya leswi a swi endlaka swona i teka ANC ya endla yini, nkulukumba luya a nga tekangi ANC a endla yini, ene term ya yena na yena yi ta hela. Nemetweni. Se loko ku va ku okay, thank you. Nemetweni. 0860002543 loko heta kahle ku kahle muhleri wa hina va ta ku yini loko xiyimo xi te tani. Tatana Good Enough Mashiko ivo hi nga ta va kha hi bula na vona. A hi buti Tata Nzuma, a hi va tshikeni va vukula mhaka ya vona ka ha ri hava. A ni voni ku va nga wisa vandla ra ANC. I Charles Mugwagwa, a nga tirhisa X handle ya @AfricaMunghana. Wena u ri yini ke? 0860002543. Ha tsaka ku twa n'wangulo wa wena. Ni tshemba ma kha ma kandziyisa na rito. Hi nga siya ka mahungu ya misava ya awara yan'we, hi ta twa ti-voice note leti mi nga ta mi rhumeleli hi ku loko se hi vuya mahungu ya misava, se hi rhurhela meyara wa masipala wa Vhembe. Hi ndlela yo yoleyo, a hi amukeleni tatana Good Enough Mashiko, hi twa ku va ri yini loko xiyimo xi titani. Mashiko, hlekani. Nhlekani, Braphete, we pfukile? Hi pfukile, buta mina hi ngo vo. Hayi, na hina hi dyambu yena namuntlha ra hisa. Hayi, a ri hisi nyana, mavele ya ta kota ku kula. Hina hi nga byala, mpfula yi ne ngopfu sweswiwani. Ya, i ntiyiso. A mi ri kwihi hi June, hi December 16 2023 hi awara ya 2 loko president, khale ka president, va vulavula na rixaka? Heyi, a ni tshame hansi, ni langutile, ni ku heyi, ni lava ku twisisa ku ri ku endleka yini. A swi fana na loko va ku SpaceX swi ta launcha satellite, loko hi lava ku swi vona kahle ku ri swi launchiwa njhani. Mara leswi ni swi voneke laha i mhaka ku ri wa Brapet, la ka politiki ya la Afrika-Dzonga ku na vanuna, kumbe ni nga vulavula ku ri vanharhu kumbe four ya vona lava ku ri va kombe ku ri va na xiviti. I munhu wa ku fana na Robert Sobukwe, i munhu wa ku fana na Terror Lekota, i Julius Malema na Bantu Holomisa. A ku ri loko nkarhi u fikile wa ku ri a va swi koti ku tirhisana na ANC, va swi kote ku huma va ta sungula swilo swa vona. Ku ri swilo swa vona swi tirhile ku va swi tirhanga, hayi mhaka ya namuntlha, mara swi kombe ku ri i vanhu lava tivaka ku ri va lava ku endla yini loko va nga pfumelani na ANC. So leswi i swi voneke swi endleka i ti 16 i ku ri wa tiva loko ku na mitlangu ya vanhu, ku na leswi va ku hi xilungu va ku ku na ti-extreme sport, ku na bungee jumping. Van'wana ta ku byela ku ri mi a ni lavi ku bungee jumpa, hi ku ri swi nga endleka njhani loko no fayeka le hansi le, na loko a tiva ku ri ta va mu tsemile hala ndzhaku. Mara ku na skydiving ya ku ri munhu wo huma ka aeroplane a ku no ni tshembele ka parachute ya mina. Leswi swi voneke swi endleka i Mugqivela i ku ri i combination ya skydiving na bungee jumping, ku ri munhu loyi a nga swi tivi kahle ku ri u lava ku huma ka aeroplane leyi kumbe a nga lavi ku huma. So swi komba leswi va ku i xilungu va ku na indecisiveness. Mara ka mhaka ya Jacob Zuma swi komba na ku kula, ku ri munhu ko se u kule ngopfu, munhu ku ri wa tirhisiwa swilo swa ku tala leswi a swi endlaka, ni vona leswaku wa swi tiva ku ri u endla yini. Kambe hikokwalaho ka yini mi ku a mi voni ku wa swi tiva ku u endla yini? Hi ku van'wani va ri leswi a swi kha swi tshahiwa laha ka papila, hambileswi van'wani va yimaka na swona, van'wani va nga yimiki na swona, va komba ku swi komba ntila na leswi President Zuma, khale ka president, va tivisiwaka xiswona. A nga tivi, i mhaka ku ri na loko u languta press conference leyi, fike nkarhi wun'wanyana ku ri vutisiwa swivutiso, ni vona swilo swa ku tala ngopfu a lava ku refera ka munhu loyi ku ri va ku ye chairperson wa Mkhonto we Sizwe Party, ku ri mani, ni cela ni n'wi tolokeleni laha ka ni lava tshini. Ene loko u. Tsundzuka switori swa Jacob Zuma, va ta ku byela ku Jacob Zuma a ri munhu loyi a khome ANC intelligence le Maputo i nkarhi wa apartheid, ku ri na ndzhaku lowu a ri munhu ku ri swi kota ku negotiate mpi leyi a yi ri koka IFP na ANC le KwaZulu Natal na swilo swa ku tala ngopfu. So leswo swi ku byela ku ri munhu wa intelligent, munhu wa ku ri swi nge n'wi tsandzi ngopfu ku twisisa loko a ri ka press conference va n'wi vutisa swivutiso. So malembe ya fambile, u tsariwe hi 1940, u beburiwe hi 1942, sweswi u na 41 years, leswi vulaka ku ri lembe leri taka u ta va ana u na 81, lembe leri taka u ta va ana 82 years. So munhu wa ku ri u na 82 81 years, na ndlela leyi a vonaka swilo yo ngopfungopfu loko a nga ri munhu wa ku ri hlaya ngopfu, swi ya tsandzanyana. Loko u ri munhu wa ku ri u tolovele ku hlaya ku fana na Thabo Mbeki, hambi Thabo Mbeki na Jacob Zuma va na malembe ya ku fana, va na hi vanhu va 1942 va ri vambirhi, mara loko Thabo Mbeki a vulavula wa swi twa leswaku i munhu wa ku ri u tolovele ku hlaya. So loko o hlaya ku na leswi swi nghenaka la ka nhlengeleto, u swi kota ku tiva swilo swa ku tala, mara lweyi swa komba ku ri a hi munhu wa ku hlaya ngopfu. So loko u nga hlayi ngopfu, na ndlela leyi u kotaka ku twisisa swilo na yo ya komba ku ri hayi, munhu loyi a nga swi koti ku endla kahle. So that's why ni ku na malembe a fambile ka yehe ku ri a nga ri munhu wa ku hlaya, a yi tivi a ri munhu wa ku hlaya. A ku na laha ni ke nda vona koho a vulavula ku ri me buku leyi ndzi lavaka ngopfu ya ku tsariwa hi tatana MM Maranele kumbe hi vona ni bila kumbe i mani mani, a ri munhu wa ku hlaya tibuku. So swa komba ku ri na nhlengeleto wa yena, so u vaviseka loko malembe a famba, u va u xexa u vaviseka mhaka ku ri a ku na swilo swa ku tala leswi nghenaka kwala. So that's why ni ku a nga tivi ku ri endla yini, wo tirhisiwa hi vanhu va ku fana na n'wana wa yena vo Duduzile Zuma, ku ri va lava privilege leyi ya ku ri va tolovele ku dya, va lava ku ri va ta dya na malembe laha taka, so va lava ku tirhisa yena. If a tiva ku ri endla yini, a ta va a huma ka ANC, a join party leyi ya Mkhonto weSizwe. Swa ku ri u byela ku ri me am a loyal member, a ni humi la ka ANC, mara a ni lavi ku ri ANC yi wina, swa ku komba ku ri i swivulavulo swa munhu wa ku ri kahle kahle a nga tivi ku ri vulavula yini. Kambe van'wani va vulavula hi timhaka ta ku loko ni nga languta na xitatimende lexiya xa voho lexi a xi hlayiwa hi ntombi ya voho, ku na ti-point to tala leti va nga ti hlamusela la, mi vula ku ti-point leti va nga ti vulavula laya, ti-point teti ta ku he onge ti timhaka ta ti-step aside, xikombiso xi tirhisiwa selectively, he sweswo swo tani a ti vulavuli. Ta vulavula, mara swi tsandza kwini ku ri a famba? Handle ri swi ya komba ku ri leswi ANC a yi ri sweswi ka vurhangeri bya Cyril Ramaphosa, a nga yi lavi, a nga lavi ku va eka ku va lunga ra ANC leyi. Loko a nga a kuma leswaku swa ti-step aside, swa ti-disciplinary a swi fambi i ndlela leyi yena a lavaka ku ri swi famba hi yona, a fanele a huma. Mashiko, ya yi khomeni kwala, ndhawu ya hisa mahlweni endzhaku ka leswi. Sweswo mingisero Munghana Lonene FM, makomelela. Mashiko, a ni lava ku hi hetisela, ni vone tweet yin'wana yi nga tsariwa hi tatana Mbazi Mashilowa, la va ri a ni tatana Mbazi Mashilowa a ku ri khale ka xirho xa ANC, a ku ri khale ka xirho xa COPE. COPE. Se ve ri if Zuma was a member of the EFF and said what he said on yesterday, ni xo va xi tsale tolo, swi vula ku xi vula sweswo sweswo, including that he won't vote or campaign for them, he would have been summarily dismissed by today. Yet some of that party would say he is being victimized. If the Party of Liberation was to act, se vutiso i ku fanele ku endleka yini laha sweswi? Va ni twe va ku ANC secretary general u ta vulavula hi mhaka leyiwani. A ku fanele ku endleka yini hi ku vona ka n'wina? Kahle kahle, ku ya hi nawu wa ANC, a fanele a discipliniwa sweswi ku ri leswi a swi vulavuleke a swi fambisani na nawu wa ANC. A vulavula mhaka ya khale, nkarhi leyi a ya vo Bell Pottinger, ya ku vulavula ya ku lava ku ri vanhu va disana. Mara sweswi a ni voni ku ri ANC yi ta mu disciplina, because i mhaka ya ku ri swa ku sungula i munhu wa ku ri kurile na 80 80 82 ya malembe, 81 ya malembe. Swi nge pfuni ku ri va ta teka munhu wa 81 ya malembe ku ri u swi kote ku nga. A carry court la Afrika-Dzonga 20 years hinkwaro, a ni voni ku ri ka disciplinary ANC u ta swi kota, because loko va nga endla ku ri a famba le ka disciplinary, u ta vulavula leswi a swi vulavula hi Cyril Ramaphosa, so swi nge heli kahle, swi nge fambi kahle. A ni voni ku ri u ta n'wi disciplina. And swa vumbirhi, va ta languta mhaka ya ku fana na leya ya July, ku ri ku na vanhu ANC, ku na vanhu va ku ri voho i timember, i malunga a Jacob Zuma, so a va tivi ku ri loko se a discipliniwa ka ta hlongoriwa ka ANC, ku ri ku ta endleka yini. So ni vona ku ri ANC sweswi u ta vulavula tatana Mbalula, mara swa Jacob Zuma swi hambana na leswo swa Mavuso Msimang, ku ri Mavuso Msimang u va byele ku ri u fambile, so swi pfunile ku ri va nga swi kota va famba va vulavurisana na yena, mara ya sweswi yi ta tsandzanyana. Mara ni voni ku ri va ta mi disciplina, a ni voni ku va ta vulavurisana na ye, ku ri leswi a swi vulavuleke swa komba ku ri hi xilungu va ku there is no love lost. So ni vona ku ri va ta mi tshika, mara leswi va ta swi endlaka i ku challenge mhaka leyi ya Mkhonto weSizwe Party, hi ku ri ni va vulavula ku ri Mkhonto weSizwe i trademark ya vona, mara a ni voni ku ri va trademarkile. Ku na swilo swa ku tala swo ka va swi fambi kahle eka ANC, mara ku ri a ta ku Mkhonto weSizwe Party, a teka na logo leyi ya Mkhonto weSizwe, ni vona ku ri va ta vulavula hi mhaka ya trademark, ku ri va yiva vito ra Mkhonto weSizwe, mara a ni voni ku ri ye va ta mi discipline. A ni voni na ku ri ta vula, a nge pfumeli ku vulavurisana na vona. So ni vona ku ri va ta mi tshika, va ta famba ka ntlhawulo lembe leri taka. Endzhaku ka ntlhawulo i kola i ta vonaka va endla swin'wanyana. Sweswi a ni voni ku ri ta lava ku nyiketa mhaka leya ye oxygen leyi lavaka yoho, because sweswi ku vulavuriwa hi ye mhaka ku ri u vulavurile hi Mugqivela, and na sweswi MK, Mkhonto weSizwe Party, a ni voni leswaku hi koho party yoleyo. Mara loko va sungula ku vulavula ngopfu ku ri he mi yive trademark ya yina, mi yive patent ya yina, hi leswi Jacob Zuma lavaka swona. So Mbalula a nga swi kota ku endla kahle if a nga tshika mhaka leyi a nga vulavuli yoho, va mu tshika Jacob Zuma, ku ri leswi a swi endleke swi nga kombi, swi nga fiki la ku vulavuriwaka ngopfu. So hi ku ri ka i xilungu va ta ku i munhu ku ri a nga na relevance, a ku na leswi vanhu to van'wana va pheta va vulavula va ku leswi swi ta vavisa ANC. A ni voni ku swi ta vavisa njhani ANC, hi mhaka ku ri Mkhonto Sizwe Party a yi koho, a ku na swilo va Mkhonto Sizwe Party, ku na group ya vanhu va ku hi va Mkhonto Sizwe Party. And na koho nkarhi lowu ku ri Jacob Zuma a ta va popular, hi ku ri a nga swi kota ku jikisa swilo KZN, i fambile. ANC with or without Jacob Zuma, KZN yi nge swi koti ku ri win lembe leri taka. Se mi vula ku yini? Mi vula ku leswi swi nga vuriwa hi vanhu vo fana na va Mavuso Msimang, xikombiso, ku ANC yi ta va yi ri ka xiyimo xa kahle ngopfu handle ka khale ka president, hi swona? A hi swona. ANC ka hansi ka tatana Cyril Ramaphosa a yi kotanga ku tirha swa ku kumbe ku lulamisa swiyimo swa yona. ANC the last time i tirha kahle i nkarhi leyi i khomiwe i 2009 nationally, i tatana Thabo Mbeki. 2014 swi vonile ku ri 2009 a khome Kgalema Motlanthe before Jacob Zuma nghene 2009. So 1999 yi vone tirha kahle, endzhaku kwalaho yi vone tirha, mara ndzhaku kwalaho a ANC a swi kotanga. So leswi va swi vulaka ku ri ANC yi ta endla kahle KZN, Brapet, a va voti i mhaka ya ku ri ANC khomiwe hi mani. Ku na element ya ku ri i te na Jacob Zuma ya vo 100% Zulu boy. Ntiyiso leyi faneleke vulavuriwa hi ku ri vanhu va le KZN va hlawula ku ya hi ku ri i mani loyi a khomeke party. So loko va languta IFP, IFP yi khome munhu wa ku ri munhu wa voho, va ta yi vhotela mhaka ya ku ri khome munhu. That's why UDM yi nga swi koti ku tirha kahle le KZN, hi ku ri ku ya hi voho a yi khomanga hi munhu wa ku ri Mzulu, munhu wa le KZN. So ku ri Zuma humile swi endla swilo swi va worse ka ANC, mara hayi ku ri swi va worse than a swi ri worse i ra vuntlhanu, hi mhaka ku ri va hetile na tindhulu ta voko va ta vhotela IFP, hi ku ri IFP va vuyisela ndzhaku la a ku na leswi va ku na Zulu nationalism, mhaka ya ku ri a yi koho kahle kahle loko yi languta. Good enough, Mashiko, nkhensile swinene nkarhi wa n'wina ku tiya ku engeta. Timfanelo. Inkomo, i Good Enough Mashiko va lava hi bula na vona, muhleri wa tipolitiki, lava va hi nyika xifaniso xa laha swilo swi fambaka kona. "Danger of cult leaders, very selfish," ku tsala Beki Mtolo wa ANC a KZN, a ku cult leaders are very dangerous by their nature and they are not for the people. Instead, the people exist to serve cult leaders. They can drive the masses left, drive them right, drive them to the wherever they want. Because the masses must always serve the cult leaders, not the cult leaders serving the masses. With cult leaders, it's always about their interest. They can destroy the entire nation just to serve their interest. And their biggest weapon is loyal, unsuspecting masses. Ku tsala Big Mtolo 2023. A hi ku ti wena u ri yini ka 0860 543, kambe sweswo hinkwaswo ataka leswi. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM, komba ndlela hi ku tumingisela me kwalomu nga koho hi le ka 0860002543 kumbe ka tisa rito ka 065 744 3911. Loko swo famba ku ya hi laha swi nga kunguhatiwa koho, hi fanele va hi kha hi bula na va masipala wa Vhembe, hi twa ku va lulama njhani loko swi ta ka timhaka ta makhisimusi. Ta va hi rhurhele meyara la hi awara ya 1 hi ndlela yaleyo, se ke nga kayeli mbulavulo wa hina hi ndlela yaleyo. Kambe sweswi wena u angula ku yini ke? 0860002543 kumbe u kandziyisa rito ka 065 744 3911. A hi tweneni loko ku ri na un'wana laha hi twa ku yena u angula a ku yini nhlekani lowu. Nhlekani. Nhlekani, Botsat Mavanyise. Mi pfukile, papa? Ya, hi pfukile. Bonge ma. A khensa mi ri yin'we. Mi tshame mi vula mu ku la South Africa a nga ri ko va tihunyi to oma, loko mbilu khoma wu vo khoma vuya lelo ba moya wu vo khoma ndi lele. Ni vulela hi mhaka yini ne? Ma yi khumbula July unrest 2002, something like that ne? Marito ya kulukumba. Ni xo 2022. 2021 mi vula rona musi ya. Ni vula yona hi ku hi marito manene. Kulukumba luya, loko ho ya hi rixaka ra yena, ma twisisa ne? Leswi swi nga humelela swi suka ne, a swi nga tekeriwi hansi. Xiyimo lexiya xi nga tlhe xi vuyela, ma twisisa? Hikuva loko ho languta van'watipolitiki va tlanga ti-games le, loko va ku vona ku nga vandla ri rin'we ri pfuriwile ro mani mani mani, hala tlhelo ku na vo A mani mani mani, mavandla vo pfulapfuriwa leswo ku le pfulapfuleni ka mavandla before ku ya ka ti-election. Okay, i timfanelo ta vanhu ku va pfula mavandla, va practice democracy, something like that. But ku ya mina ne, loko mo vona ANC a yi kha yi disciplina vanhu va yona ndzeni, vo ze va tsandzeka ku disciplina vanhu va yona ndzeni ke na kulukumba loyi wa ku resigna kwa ku he ku na corruption ngopfu ka ANC, swa ta vula ku swo tala leswi swa ha ta ku humelele, swa ha ta humelela a rivaleni mantisembo. Se a ku fanele vandla ra voho ri ndla yini? Vandla ra vona a ri tshame hansi, ri teka vanhu lava hinkwavo. Okay, ha swi tiva ka ANC ku na steps aside, a khomiwi munhu, a va vuyiseriwi vanhu lava, va tshamisiwa hansi, va vavisana na vona ku ri ya ka ti-election in peace. Hikuva loko ri ri phatlukela ka tetana, u ri phatlukela, wa ta fika la u ya kona, u kha u suka xikun'wani, u suka xirhende, u kha u suka tolo. Oh, a fa va tshama hansi va vulavula lava nga vupfa, a hi swona boteta hi nyikeni vanhu van'wana. No, ni mi twile papa, ni khensile swinene. Fambisa sweswo muyingiseri mina i ntsevu timinete ntsena yi nga se ba awara ya 1 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM, makomba ndlela. A hi koti ku we u angula o ku yini? 0860002543. Ni ku byerile ku loko hi vuya mahungwini ya misava ya awara ya 1, hi bula na meyara wa masipala wa Vhembe. Kambe sweswi a hi tweni nin'wana muyingiseri loyi. Nhleka. Na vaxumi eka Munghana Lonene Agiyani ka Masingita. Ahe papa. Leswaku lexi xi hluphaku, ni nga veka ku mhaka leyi ni nga ri ku tsutsumeni amutini kwala ti-efe kumbe ka manghena purasini, a hi va penduka va suka ka bungeni va ta hlometela swilo swa ka n'wina kumbe swa ndyangu wa tshiva ra Pet Khalanga. Loko kwala kaya mi ri na milawu ya muti tanihi nhloko ya muti, n'wina loko mi ri nhloko ya muti siva ra Pet, a mi voteriwi, mi lo nyikiwa hi Xikwembu matimba. Hambi mi huma rihlakahla ti nga pfuki kahle nhlokweni pa mi admitiwa xibedhlele, loko mi ri nhloko ya muti Xikwembu xi mi havaxerile, a mi voteriwi. Hi ku hlamula leswi swi humelelaka ka vandla ra African National Congress, ti hakeri mitsu ivi swi Swikeyi na majoko swi hundzuluka loko sweswi ku nga xirimi nga ku rimeni ku hlaya ka n'we ni nga mi twa mi vulavula. Va ri ra mufi a ri tluriwi Matsonga Machangana loko va vulavula tanihiloko ku vulavula ku ri xongela n'wini. Kulukumba Oliver Tambo i vurile hi xivono xa ku lava nga ta dlaya vandla ra ANC hi va lava ndyangu wa ANC. A swi sunguli hi yena vuhevheve, khale hi byi vona byi ri kona. Loko munhu o za a va a ri ndlopfu endlwini, va hi ririmi ra vadyivanhlambe ve ri elephant in the house, i na matimba ya ku ku hava lexi va nga ta endla xona, i xi endla hi vomu ku hlaya ka vito ra munhu. Se leswi vula ku tanihileswi munhu un'wana na un'wana a nga na vanhu va yena, loko mi vabya ni nge tsandzeki ku ta mi pfuxela xibedhlele ku hi ku mi va mina, mara va ta va ri kona van'wana va ku loko ka a nga vuyi a hi ta wisa ku yiveriwa timbuti. Se swilo leswi humelelaka la i nge vuli ku nyama ya homu a ni dyi, ni ngo nwa mutshotsho wa yona. Hi leswi vulavuriwaka hi xitatimende. Minkarhi yo tala that's why na loko mi vona tikhoto etikhoto va ti raha tidokete, hi sweswo tsalatsala muhulahula. Loko i ku ta dya mutshotsho kumbe ta dya nyama, a wu dyi nyama ya homu, i ta nwa murhu kumbe mutshotsho. Hi leswi munhu a vulaka swo a ku ni nge suki ka ANC na switsanana, mara hala tlhelo i ri votelani MK. Se loko ma languta xitatimende lexiwani xi hava leswi hi nge prospect of success, a xi yi yisi helo. Kulukumba loyi ze ni vula ni ri na n'wina malembe ndzhaku, a tshama karhi ku nizokhuluma konke. Loko vo yisa nkulukumba luya ka leswa ku tshinya munhu sivara nqi phu hi lama leswi a nga tshama a karhi a vula ku mina nizokhuluma konke, i ta vulavula i xirimbani sivara, mi nga pfumeli ku nghena xirimbaneni mi ya hakiwa. Swin'wanyani mo ndzi nga ku a mi swi voni, ni yima na nkulukumba lowa muhleri wa n'wina. Nkulukumba loya i ntswatsi 82 years ya malembe, a tlha a kumeka a tshame 60 something a karhi a lwela tiko leri, a ya va xavela hawa ya Mozambique. Namuntlha a hete a va president, a va tiva nawu wa African National Congress na ku lexi a xi laveki, lexi a laveka ta endla lexi. I kona un'wana a lava ku ya vulavula yena, mi ta vona phepha ri tele hi vito ra munhu. I wo lava ntsena. Ku na vanhu van'wani loko va lava ku onhela van'wani va tirhetisa yi nga nangi hi vomu. Va ndlela ku va ta endla yini, a ta vulavula hinkwaswo. Se swi hi tlherisela le ka yini, ka ku switlhari swa yini swa lekhuwa sa Mosotho ke lekhuwa, hikuva vo to hleka valungu a va nyika mfumo va lwa hi voxe. Phela loko mo languta ku lwa ka lowu, hi hina hi nga ku lweni va xintima. Se ni ta vula ku a va n'wi tshikeni a endla sweswi a swi endlaku. Kulukumba luya leswi a swa le buriwi kumbe ku za va negotiate-ana swa intelligence a swa ha tirhi leswi. Lexi nga kona loko a ni ri na tatana Zuma a ni ta ku mi ve president, mi na ti-benefit ku ya tshama mi nava milenge ku fana na va khale ma na va Thabo Mbeki, swi ala kwini ku mi dya mahala hinkwaswo. Mfumo wa ANC loko ri president i ya tshama i nava milenge wa dyela. Inkomu. 100. 100. Hi lo sala hi minete mingse, hi lo sala hi minete ku va yi va awara ya n'we ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Un'wana a nga tirhisa handle ya X i ri Khalanga, Nkulukumba Zuma is using every tactic in his book to discredit President Cyril Ramaphosa, ku veni hi vona va nga tisa va nga va tisa evuton'wini bya hina hi 2012. Inkomu. I Mori wa le Noble Hook. Kasi un'wana a nge hi yena Godfrey Manyike kusuka la a Goldenberg, a nge Bootpet, President Jacob Zuma leswi va nga swi endla hi mahelo ya vhiki i ku ringeta ku humesela ehandle ka ku vaviseka ka vona hikokwalaho ka tirhelo ra vurhangeri bya ANC byi lavaka mali, va tshika ku tirhela vanhu. I Godfrey a nga tisa tlhelo ro rolero. Kasi un'wana nge hi yena Hlayi wa ka Phahlani, i ri inhlekani Bootpet, mina ni vona ingaku former President Jacob Zuma vo hlalahlala hi ku ANC a yi phati leyi yi nga waku namuntlha ya ha to fuma tiko leri. I Hlayi wa ka Phahlani a nga tisa tlhelo ro rolero. Kasi kun'wana nge hi yena Khosa Makhoseni Khosa, a ku khale ka president o va ku tirhisiweni, mara leswi ko va ku hlala swi hi komba ku ri nyimpi ya yena na President Cyril ya ha ri kule no fika makumu, leyi hi nga tiviki ku ri. Ya yini hi ku Zuma hi yena a nga vuyisa Cyril kusuka ka Penny Ngotsa a zone 2. I awara ya 1 henhla ka nhloko, a hi kumeni mahungu ya misava hi nomo wa tatana Hlulani Fanuel Magaisa. Nderi loko hi vuya mahungu ya misava hi bula na va masipala wa Vhembe, kambe endzhaku ka loko hi ta va hi twe ti-voice note leti mi nga rhumela, hi ta bula na vona hi twa ku va hi khomele yini hi nguva leyi ya makhisimusi. Gaisa. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. I hlekani Botpet, mina Msimeki Katekani kusuka kwala ka Magona. Eka hina vantshwa swi tikomba onge a hi se za hi twisisa nkoka wa siku leriya ra ku rivalelana. Ha ha xotha dyondzo ku va hi dyondzisiwa ku nkoka wa siku leriya i ncini nakona swi ta swi suka kwihi ku za hi kumeka hi kha hi tlangela siku leriyani. Hi ku loko ni languta matikhomelo ya hina vantshwa malembe na lembe hi ku siku leri ro fana na leri ra ti 16 i siku leri vanhu mi kuma ku va teka switsotsi hi ndlela yin'wana ya ku swi abuse-a, ku va na tinghozi lomu mapatwini, vanhu va holova. A ni koti ku twisisa ku hi ku xana hi ko tlangela siku leriya ra ti 16 June na. Hi xota dyondzo Botpet. Dankie. Enhlikani Botpet na muhumelerisi wa nongonoko. Loko swi fika ka mbulavulo lowu nga vulavuriwa hi former president Jacob Zuma, swi hi komba kahle ku ANC khale yi dividanini Botpet, se swi humela rivaleni. Ti-result ta ku dividana ka ANC se ti humela rivaleni. Lexi ni nga xi twisiseki hi Zuma i ku ri loko va ku voho still va ta va membara ya ANC, mara va ta vhota party yintshwa leyi ku nga Mkhonto we Sizwe, ende Mkhonto we Sizwe musi i party ya ANC. So la swi didaka kona ku ri swi leswiwani Botpet a swi twisiseki kahle ku ya hi mina matitwelo ya mina. So va hi lahlekisa former president kahle kahle. Botpet, mina ku va khale ka president va fomi vandla ra vona rintshwa a swi ni hlamarisi. A ni vhele xikongomelokulu ko va ku tifumisa ntsena, mara lexi ni hlamarisaka i ku a ni swi tivi ku khale ka mulandzeri wa vona ekulukumba Carl Nehamas a va nga swi tivi ku president va former president va lava ku foma party ya vona loko va kumeka va teka xiboho xo joyina EFF. Kumbexani va nga tlhela va cinca, a ni vhele va pfali ya vona, so swi nga tlhela swi va olovela ku va va na ti-option tin'wana ta ku kumbe va nga va joyina yona Umkhonto we Sizwe walowo. Inkomo ka vayingiseri, muhaxi na muhumelerisi. Mhaka ya tatana Zuma yona a yi kona, ko va ku a hi swi lemuki always. Kahle kahle mi nge ni ku va rhandza ngopfu attention, lero loko ku ri ku se a hi va tiva kumbe se hi pfuleke mahlo, a hi fanele hi nga ha va yingiseli, ngopfungopfu loko ku ri na leswi va ha ku swi endlaka swa ku pfula vandla. Sweswo swa boha, ku na leswi va faneleke va swi vulavula ku vandla ra vona ri ta kota ku kula ri tiveka. A ku na ku va nga pfula vandla va miyela, because i kahle kahle i ku ti xavisa leswi va swi endlaka, va ti advertiser. So mhaka ya vona yi kona, a hi humeni ka vona hina hi stika ka vurhangeri bya hina bya ANC until term ya kona yi hela, hi vona ku ya vhotela wa mani njhani. A mi ri na masala la ka bungeni ka njhaka njhaka. Toro, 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 toro. Hi nghena ka round 2, xiphemu xa vumbirhi lexi nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Hileswaku minkarhi hinkwayo ni tshama ni kha ni vulavula na muhumelerisi wa mina, hi twanana kahle ku hi tekela ti-voice note, hi ta twa ku vayingiseri va ri yini. Hey, ya ni ti twile ti-voice note. Mhaka leyi nga ni tata ngopfu hi loko se ku vulavuriwa hi timhaka ta ku kasi tatana Carl Niehaus a va nga swi tivi na ku ku na Mkhonto we Sizwe party loko va ze va ya kwele va nga ya kona. Kambe ke xivutiso xa siku rin'wana, kumbexana vo vinyi va ta kuma nkarhi siku rin'wana hi bula na vona hi twa ku va angula va ku yini hi ndlela yo yoleyo. Hi ta ri namuntlha hi rhurhela va masipala wa xifundzhantsongo xa Vhembe, lava va nga ta hi byela ku eka nguva leyi ya makhisimusi tanihi masipala va kongoma kwihi, va langutela ku endla yini na vaaki. Ivi kusuka kwalano hi ta twana hi timhaka ta mpfuneto lowu nge va na wona eka vadyondzi. Mi ta tsundzuka ku hi langutele mbuyelo ku nga ri khale wa vadyondzi va ka grade 12. Tanihi masipala va teke xiboho xa ku swantswa hi pfuna vadyondzi lava. Se a hi amukeleni khansela kumbe yimani swi veka hi ndlela leyi, executive mayor wa xifundzhantsongo xa Vhembe, vona i khansela Frida Nkondo. Hi vo hi lava ku bula na vona nhlekani lowu, hi twa ku ri tanihi masipala nguva leyi ya makhisimusi yi vula yini eka vona. Executive mayor, nhlekani hi mi amukeleli ka Munghana Lonene. Inkomu muhaxi, na ku swikanisa vayingiseri hinkwavo va Munghana Lonene eka nongonoko lowo hlawuleka wa Afrika wa Vulavula. Aha, a khensa swinene. Loko ni bula na n'wina ro hetisela, khale a hi ri ka ntirho wa vamanana, mi ri xipikara, ivi mi famba mi nyamalala, sweswi se mi vuyile mi executive mayor. Swi njhani ku va mayor? Muhaxi, ku va mayara hileswo u na ntirho wukulukumba wa ku vona ku leswi vanhu va nga mi vhotela swona swi kota ku humelela. Se hambiloko ku mintlhontlho yi kona, hi ta va hi kha hi lwa na swona ku swilo swi endleka. A hi languteni sweswi hi nghene ka nguva ya makhisimusi, ku na mphensamphensa, ku yiwa hala na hala, magondzo ya le ku tirheni, mimovha yi ya henhla na le hansi, sweswo. Tanihi masipala mi kunguhata ku pfuna njhani ku vona leswaku vutomi na rixaka ri hlayiseka hi nguva leyi ya makhisimusi? Inkomu muhaxi, ha ha ri masipala hi kunguhate leswaku mundzuku kunene le rixaka, ku nga ti 19, hi va na pfhumba leri hi ri simekaku ra ku vanhu va fika va hlayisekile lomu va yaku kona, ngopfungopfu emakaya. Van'wani va ta va huma hi le kule muhaxi va ya makaya, mara mi kuma ku a va ha swi koti ku fika emakaya hi mhaka tinghozi. Se hi ta va hi ri na ntirho wukulukumba laha hi nga rhamba ti-stakeholders leti landzelaka. Hi va hi kha hi rhamba va Department of Transport and Safety, laha ku nga na va traffic law enforcement. Hi va lavela yini na muhaxi? Hi va lavela leswaku hina na vona hi ya kota ku tirha swin'we emagondzweni leswaku vanhu lava va hundzaka la mapatwini va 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 ri lava va nga na swilaveko leswi nga fanela, ku tlhe ku chekiwa na mimovha leyi va fambaka hi yona ku yi ringanerile ku famba emapatwini na. A hi vona ntsena muhaxi, hi va hi kha hi rhambe na mimasipala hinkwayo ya hina leya mune. Vhembe i xifundzhantsongo kambe xi na mimasipala ya mune, ku nga Thulamela, Makhado, Collins Chavani na Musina. Va ta va va ri kona timeyara. Hi rhamba na ti-association ta ku hambanahambana, ku na association ya mathekisi, association ya mabazi. Hi va rhamba hi ku hi vona minkarhi leyiwani va nga ta va kha va rhwala vanhu va hina kusuka lomu va suka kona va ya laha va lava ku ya kona. Se va fanele va byala vutihlamuleri muhaxi. Va fanele va vona ku loko va kha va driver, va vona ku vanhu lava va yisaka lomu va ya kona va fanele va va hlayiseka, hikuva va landzelela hinkwaswo leswi nga ta va swi endliwa mapatwini. A swi laveki leswaku va tsutsuma hi rivilo muhaxi, and a swi laveki ku va nwa swipyopyi. Hi va hlohletela ku a va va khome mabodhlele ya mati va nwa wona. Loko se va chayisile na madyambu, hayi a va tikandi hi leswin'wana. Kumbe tanihi masipala, hikokwalaho ka yini mi vona swi ri na nkoka ku va mi nghenelela? Un'wana a nga vula ku a ni va ku va maphorisa swa le magondzweni va ta va kha va tirha hi masiku ni minkarhi. Hikokwalaho ka yini mi vona swi ri na nkoka tanihi masipala ku mi ze mi hlengeleta vanhu lava endhawu yin'we ku va na mimbulavurisano ya muxaka lowu? Swi na nkoka muhaxi, hi ku a swi nga vi swo fana na minkarhi leyin'wani leyi va nga ta va va tirhisa hi swona. Hi ta va hi ri na ti-road block to tala leti loko ku ri ntolovelo ti va ti nga talangi, kumbe no va kona ti va ti nga ri kona. Se sweswi hi lemukisa vaakatiko hinkwavo na vachayeri hinkwavo na vo famba hi milenge ku hi ta va hi ri kona emapatwini. Na vona lava ni nga va boxa lahaya, muhaxi, a hi vona ntsena. Hi ta va hi rhambe ngopfu na lava va ndzawulo ya Public Works, hi ku ma swi tiva ku hi vona va nga na vutihlamuleri ka timhaka ta mapatu, ku sweswiwani mapatu ma le ku lunghisiweni, kun'wanyani ku na ti-potholes, se swi fanele swi tiveka kahle, xikan'we na lava va road agency va Limpopo. Muhaxi, kwala loko hi kha hi ta ku na ku constructiwa ka mapatu kwala ndleleni. Se vahaxi. Vayingiseri va fanele va swi tiva na lava nga mimovheni loko va pfulela Munghana Lonene va ta swi tiva ku ku ta va ku ri na construction work ko karhi ku at least loko va fika kona va va patient. Hi rhamba na va vukosi muhaxi hi ku loko hi simeka mhaka leyi ya Arrive Alive va fanele va va kona leswaku pfhumba leri hi ri simekaka vona va kota ku swi fikisa le ka vaakatiko va vona. Hi lava ku endliwa ti-pledge na vafuwi lavawani hi ku a ni van'wani va tshika swiharhi tihomu ene tihomu ti na swiave ngopfu ta ku va ti vona ku ti pfuneta ka timhaka ta tinghozi. Na van'wani mi kuma ku na vutomi bya hela kwalaya se va fane va ta va ta ti boha ku hina swifuwo swa hina hi ta va hi swi pfalerile hi ku a hi lavi ku kanganyisiwa eka nkarhi lowu. Se van'wani va kona i va xiphorisa muhaxi va disaster management va emergency medical services na va fire hi ku swiyenge leswa mune leswi important va fanele va tirha 24/7 around the clock ku loko va laveka va hatla va tsutsuma va ya va ya pfuna kun'wana ku wa na misinya kun'wanyana ka tshwa swin'wana hinkwaswo leswi nga ta humelela va fanele va ri ku tirheni. Se swilo leswi va fanele va pledge ku hi ta va hi ri kona. Se ni vurile ku ku ta va na ti-red block to tala muhaxi. Se hi tsundzuxa va mimovha hinkwayo na van'wamilenge ku a va landzeleli milawu ya le patwini leswaku hi ta kota ku hlayiseka vanhu va fika va hlayisekile. Swi vava ngopfu munhu a suka a Joni a ku u ya kaya i va nga ha fiki va n'wi yimelerile kaya ku a ta fika. Se hi la ku swi sivela sweswo i ku navela ka hina leswaku vaakatiko hinkwerhu hi va na Christmas ra kahle hi fika kaya hi hlayisekile. Arrive Alive. Na mi tweni mi vulavula mhaka ya nkoka swinene ngopfungopfu yaleyo ku fika kaya hi hlayisekile. Tanihi masipala mi tlhela mi va na xiphemu xin'wana lexi xi nga busy swinene xiphemu xa kusuka exitandani hi lexiya xi ya kongoma a Beitbridge laha loko se mi kha mi ya aka masipala lowa wun'wana wa Musina laha swi tikombaka ku hi kun'wana ka tindhawu leti ku va ku ri na mphetsaphetsa. Xivutiso ku ta va ku ntirho lowuwani mi ya wu endla kwihi? Ntirho lowu wa hina hi wu endla mundzuku hi wu endla Collins Chavani. Hi va hi kha hi rotate hi timasipala. Se sweswi swi komba ku hi ya Collins Chavani. Mara va ta va va ri kona lava Musina. Ti-road blocks leti hi vulavulaka hi tona ti ta va ti ri ka ti-local municipalities hinkwato ku Vhembe i xifundzhantsongo. Se that's why ni ku va ta va va ri kona na timeyara. Hi ta va hi concentrate ka xifundza hinkwaxo hi ku angarhela ku katsa kwele ku ya Messina. Executive Mayor Councillor Frida Nkondo kusuka ka masipala wa xifundzhantsongo xa Vhembe va kombisa timhaka ta ku ku ta va ku ri na ntirho lowu nga ta va wu rhurheriwile hi masipala wa Collins Chavani laha va nga ta va kha va vona leswaku timasipala hinkwato ta xifundzhantsongo ya vumune bya toho ku nga Musina, Thulamela, Makhado na Collins Chavani va kota ku vulavurisana hi ku va ta yi lwa njhani nyimpi ya ku vona leswaku vaaki va kota ku fika lomu va yaka kona va hlayisekile ngopfungopfu ka xifundzhantsongo lexi xa Vhembe hi ndlela yo yoleyo. Mi te ri ntirho wu koho mundzuku ka masipala wa Collins Chavani kumbexani mi nga mi swi vurini nga mi twi kwihi kahle kahle? Ntirho lowu muhaxi wu ta va wu khomeriwa eSaselamani Stadium hi nkarhi wa 10 o'clock wu ta va wu sungula. Ku suka kona hi ta ya apatwini se ku va na visibility va sungula ku swi vona ku se ku le ku tirhiweni. Hi ni vurile ku ku ta va ku ri na ti traffic enforcement law hi ta va hi tirha na vona na hina vo hi ri makhanselara hi pfuneta. Na kwalomuya ka ti-road block ha hi ta va hi ri kona. Lero swi nga endleka munhu loko a tshika a chayelele matlhelo lamaya a tikuma a tsariwa thikithi hi mukhanselara kumbe mukhanselara a te e-e a hi yeneni executive mayor va ku wena wa ha hundzi movha lowuwani wu helela kwa a wu ringanelangi ku famba la gondzweni ra hina. A hina tanihi makhanselara a hi na xiave lexi hi xi endlaka. Hi to pfuneta kwalaha ka ku cheka ku vanhu lavawani a va talangi movheni u kuma khumbi yi rhwale vanhu va 20 kumbe ku hundzisa ku kwa yi fanele yi rhwale 15. Ha sweswo hi vhela hi byela va lavaya va enforcement loko hala ya fambana ivi vona va tirha ntirho wa vona. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM a hi hundzeni ke. A ni tshemba xibele tindleveni vaaki va ta va yi twini. Ni te na mhaka leyin'wana ya nkoka leyi, leyi ya nkoka swinene loko ku ri ku mutswari u na n'wana loyi a nga yimela mbuyelo, xiphemu lexi xa nongonoko lexi se xi kongomisiwe ka wehe hi ndlela yaleyo. Mi ri tanihi masipala ma nghenelela ka ku vona ku vadyondzi lava va ku va pase grade 12, ma va pfuna ku ya ku va yisa tidyondzo ta vona emahlweni. Hi hlamuseleni xifaniso xa n'wehe tanihi masipala, mi endla yini kahle kahle? I ntiyiso ka sweswo, muhaxi. Masipala wa hina wu vone swi ri na nkoka ku pfuna vana lava nga swela va xifundzhatsongo leswaku va yisa tidyondzo ta vona mahlweni. Kambe mo ni hlamusela, muhaxi, ku hi pfuna vana lava va nga a tiyunivhesiti sweswi, va kona van'wani va nga tiyunivhesiti na lava va nga ka ti-TVET colleges tin'wani na tin'wani, kambe leti lava pfuniwaka hi lava tikholeji ta kona ti nga ti tsarisela ximfumo. Se na vana lava sweswi va nga tsala xikambelo xa grade 12, na vona hi va yimerile swinene ku va kota ku pfuneka eka tibasari. Se tibasari leti, muhaxi, already se hi pfurile. Hi ta hi ya pfala hi ti 25 ta Sunguti lembe leri taku, ku pima ku loko mbuyelo ha swi tiva ku ta va wu humile, se ku hi va nyikana nkarhi vana lava va nga ta va va pasile exikambelo xa vona. Se muhaxi, mayoral bursary yi averiwa lava va nga ta endla tidyondzo leti masipala wu endlaka vukorhokeri bya kona hi leswi landzelaka. I tikhosi hinkwato ta engineering. Tidyondzo leti fambelaka na swa nkululo na mati. Na tidyondzo ta mbango, environmental health. Na tidyondzo ta IT, urban and regional planning. Tidyondzo ta vurimi, tidyondzo ta vupfhumba, hi xilungu i tourism. Na media studies. Na tidyondzo leti fambelanaka na timhaka ta swa timali. Na lavaya vo tirha tiofisini lavaya, for example ni nga ku ti-admin clerks. Se tifomo leti ti na hinkwaswo leswi vanhu va fanelaka ku swi tiva mayelana na leswi va nga ta dyondzela swona lahawani a no kombisa. Se mara muhaxi, vaakatiko va fanele va swi tiva ku tibasari ta mpfuneto ti hlayile leswaku vana va hina va nga tsandzeki ku yisa tidyondzo mahlweni hi mhaka ya vusweti. Ti-local municipalities hinkwato ta hina leti nga kona leti ni nga ti hlaya ta xifundzhantsongo, na tona ti na tona ti-mayoral bursaries. Ku tlhela ku va na liya muhaxi ya NF. NSFAS. Yes. Naswona sweswo a va swi langutisi. Muhaxi, tindzawulo hinkwato ta mfumo ti na tibasari. Se tifomo ta hina ta Vhembe ta kumeka eka website ya www.vhembe.gov.za. Swi tano na le ka ti-local municipalities letin'wana. Masipala wa Thulamela, Makhado, Collins Chavani na Musina. Se vana va nga ya va ya teka hi voxe ti-application forms loko va tsandzeka ku endla leswiya swa Swa va website. WW. WW. Va ya hi voxe etihofisini ta xifundzhantsongo xa masipala wa Vhembe kumbe kwala ka ti-local municipalities leti va nga ka tona akusuhani, muhaxi. Swi nga endla ku ri swicele leswi, kambe yi va ni vutisa. A ni humile Giyani namuntlha la. Hi le Mopani la. Un'wana munhu le ku ni tweni le Tzaneen, un'wana le ku ni tweni a ri Phalaborwa, un'wana le ku ni tweni a ri Joni. Hi swona. Mpfuneto lowu wa swa timali wu ri yini? Swinawu, milawu na swipimelo swi ri yini hi xikombelo xo xelexo? Na ta ni ri a Katlehong, ni ta Vhembe, kumbe ku endleka yini kwalaho? Hayi, xivutiso xa kahle, muhaxi. Leyi hi vulavulaka hi yona yi kongomanisane na va. vana lava va nga ka xifundzhantsongo xa Vhembe. Kambe, muhaxi, na swi tiva leswaku a ka masipala wun'wana na wun'wana, mayoral bursary yi kona, mayor's bursary yi kona, muhaxi. A ni ni tlhele ni hlaya na letin'wana. Letiya tin'wana ti pfulekile ta ti ta ti na mitwa executive mayor na ta ndzawulo. Na mitwa executive mayor. Va Mopani a va yi a Mopani. A hi vulavuleli ya Vhembe. Ya Vhembe, oh, ya Vhembe ya va lava va nga kona kwala ya Vhembe. Hayi, loko yo ze yi fika yi ku P.O. Box Giyani, a ma ha tingheni. Hi leswo swa twala muhaxi leswaku hina hi la ku pfuna kwala ya Vhembe kwala. Va Giyani va ta tikuma kwahala Mopani. Khansela Frida Nkondo a hi hetiseleni. I wa lo kwihi? Munhu loyiwani. Mina ni munhu loyi a nga beburiwa le Soweto a Gauteng. Haleni ni te hi ku tekiwa muhaxi. Mi tekiwe ka Nkondo n'we? Ni tekiwe ka Nkondo kambe ni n'wa Maceke. Oh, okay. Se ni tekiwa ni fika ni aka muti kwala. Se ni mile na timitso a kaya na ha ku tivi muhaxi. A kaya hi la munhu a nga tekiwa kona. Hi swona, that's why ni ku se ni mile na timitso ni Mi sale hi minete. Rito ra n'wina ro hetisela mi ri yini ka vaaki hi ku angarhela na va xifundzhantsongo xa Vhembe hi ku kongomisa? Vaakatiko hinkwenu va xifundzhantsongo xa Vhembe, ni mi navelela Khisimusi lerinene leri nga tala na tinjombo. Hlayisekani eka minkarhi leyiwani. Loko mi famba epatwini, vonani leswaku mi landzelela milawu hinkwayo ya le patwini, mi nga nwi mi nghena patwini, mi nga nwi mi dirayivha, hi ku swi nga hi vangela makhombo. Hi navela leswaku eka xifundzhantsongo xa Vhembe ku va zero tolerance aka timhaka hinkwato ta tinghozi na mafu emapatwini. Inkomu.